Qaqortuminngaanniit aallakaatitsinissatsinnut tikilluaritsi. Emil aamma Karline Motzfeldt oqaluttuartikkatsigit nangitassaliaralugu suliarisimavavut. Massakkullu nanginnera isiginnaariartigu. Suminnaapippisi? Emil akissuuvoq. Tassa. Taanna privatiulluinnaraluarpoq. Kisianni oqaannarsinnaavunga inuusuttuaraallunga ilinniarnerma ilagaa. Taamanikkut niuertoruseqarfitoqarsuaq Alluitsup Tupaata Nanortallillu akornanniittoq avataani, Sermersuup avataani, qeqertani, salliit. Taava taamanikkut suli ileqquuvoq uanga inuusuttuaraannitta nalaani salliit niuertoruseqarfigiunnaarnikuugaluartoq, illorsuaq atavoq, niuertarfia atavoq, orsiveqarput, oqaluffeqarput. Taava aamma illuararpassuaqarput kalaallit illuisut qangatut sanaat kipparsimasut inigisartagaat. Tassa niuertorusissatut sungiusartut aasakkut taqquunnartinneqartarput, upernaakkut taqquunnartinneqartarput. Sungiusarnermini ilaliullugu. Tassalu uanga 1945-mi siullermi taqqagunnarsimavunga. Taavalu tassaniinninni angallatinut tikitseqallattaartarami, tassami imaappoq Alluitsup Tupaammiut, Alluitsormiut, Ammassivimmiut, Akuliarisermiut, Illorpammiut, Ippimmiut, Kanajormiut. Tassa tamakkorparujorujussuit nunaqarfiit inuttaat kippakaasartut tasamut inuppassuaqartarpoq. Taamanikkut 45-mi tasamungarama. Tasamaniinninni tikeraartoqartuartarami aamma allaninngaanneersunik. Angallamminaat tikittoqarluni Karlinakkut anaananilu. Sallernut tikeraartut. Tassa taamani naapippugut. Tassa naapeqqaarfipput. Ja. Tassa naapeqqaarfipput. Taava sallernukaqqippunga, uanga sallerneeqqippunga, immaqa allamik pissaarussimanerami nassiussassaminni 47-mi ilinniartuujunnaarutissara. Iniitissara ilinniartut. Tasamaneeqqippunga. Tassalu taamanikkut una ileqquuvoq. Tasamaniittoq niuertorusissaq, niuertorusumik ilinniartoq. Ajunaarsimaguni taava niuertorusissamut ingerlaqqissanngilaq. Tassa amigartooruteqarsimaguni. Amigartooruteqarsimaguni tassa ingerlaqqissanngilaq. Kisianni tassa amigartooruteqanngikkuni tassa niuertorusissamut ingerlaqqiinnassaaq. Taava illit aamma ilinniartunngorputit, qanormaanna? Tassami ilinniartunngorpunga piumaffigineqarlunga, piumaneqarlunga KGH-minngaanniit, tassa niuertuusuminngaanniit taamanikkut. Una patsisaavoq efterskolemiinnitsinni forstanderitta, Rinki aamma taamani ilinniartitsisuuvoq, Rinki Kingorna Prosinngortoq. Tassa taakku oqarfigisarsimavaannga Emil illit nuuliassuutit palasissamik atuassagavit. Taava akuerisimavakka siullermik taama oqarfigimmannga. Kisianni ilinniarnerput naangajalersoq isumaga asereriartuinnarsimavoq. Una eqqarsaatinniilersimagami anaanaga una oqaatigilaaqqaarlara, uersagaavunga ataataqarnanga peroriartorsimallunga anaanaananni. Taamaattumik una eqqarsaatinniilersimavoq inuusuttunngorlunga, pisinnaasunngorlunga. Anaanama manna tikillugu ikiorsimagaanni kisimi sooq qimassavara ikiortariaqalissagaluarlugu. Taanna eqqarsaat sakkortusiartorsimavoq niaqqunni. Tassalu Taanna pisuulluni forsteinereerpoq taamani qinnuigisimavara. Qinnuigiartorsimavara tassa Poorumi maani forsteineriulersoq. Kisianni tassa Poorumi itigarterujussuarsimavaanga. Kisianni aappassaani orneqqikkakku aamma itigarteqqippaanga. Pingajussaani qissamik tupinnikuullunga orneqqikkakku. Tassa akueripalaarpaanga oqarpoq. Taava uanga nammineq niuertumukassuunga atorfissarsioriartorlutit. Tassa taamaalillunga isumaqatigiissimavugut niuertorlu qaaqqummanga oqaloqatigiilluta isumaqatigiissimavugut. Aggustusip aallaqqaataani KGH-mi sulilissasunga. Kisianni allaffimmiutoqarsuaq, Jaakorsuaq, Kunussuasigaluak Nielseeqqik tamakku ataataat. Juulip arfineq-samaaniunnguatsiarpoq toquvoq. Taava 13-iani, naa, 12-iani ilisaagunarpoq. Erivianiigikkuni 12-iani ilisaagunarpoq. Taava 13-iani ullaakkut KGH-mi sulisut ilaat iserpoq. Emil niuertup oqaluukkumagaluarpaatit ullaakkut. Taava niuertumukarama ingerlaannarlugu. Oqarpoq nalunngikkaluarpara aggustusip aallaqqaataani sulilersussaasutit. Kisianni massakkut ajornartuuikkatta kissaatigigaluaqaara sulilissasutit. Oqarpunga tassa ajunngilaq paasivassi, tassa suliliinnarniarlanga. Tassa taamaalillunga juulip 13-ia suliffigilerpara aallartiinnarpunga ulloq taanna. Tassalu kisitsit taanna 13 tamatuma kinertigut nalaattoqattaartorujussuuvoq uannut. Alluitsupaa niuertoruseeqqaarfissara. Qaammat 13-ianni tiguara. Aappilattunik pigama qaammat 13-ianni tiguara. Kulusumik pigama qaammat 13-ianni tiguara. Tassa taamaaliorput nuttarninni. Taava aamma niuertunngorlunga nooqqaarama skådespillerniu. Aamma qaammat 13-ianni tiguara. Taamaattumik uanga oqartarpunga tassa 13 tassa uanga lykketalera. Nalaatsortarnermi. Inupparujorujorujussuarnit sineriassuatsinni ilisarisimasaqarpugut. Inunnguit kiinami saamasumik kiinaqartut qiviartarsimasut uagutsinnut. Ulloq manna tikillugu suli tassami niaqqutsinni assiliaatigereeratsigit, ilaa oqartarput uumatitsinni assiliaatigereeratsigit. Puigorneq ajorpagut. Nalliuttut sunalu ullut pingaartitagut nallileraangata. Taakkua tamarmik tassa isigisutut ilertarpagut aamma. Aamma uumatilluta puiornavianngilagut. Qutsatissaqarfigeqaagut sumiluunniit taamatut sineriassuatsinni nuttarnitsinni inunnguit uagutsinnut pitsaanerpaamik iliortarsimasut. Taava tamaanga nuuqqissi, soraarninngoravit. Katersugaasivimmi sulilerputit, qanoq illit taanna soqutigilersimavit? Maanga pigama soraarninngorlunga. Ajornartorsiut siulleq saqqummerpoq, suliaqanngilanga ukioq qeqqa. Kisianni ullut tamaasa unnuami sinissaaleqineq alliartorpoq. Taava taamaariarmat kommunip allaffia saaffigisimavara arlaannik suliassarujummik peqannginnersut uanga isumagisinnaasanni. Taava taamanikkut laajaannaallunga sekretariatimi sulileqqaarpunga. Taavalu allanik sulisussaqalermata, sulisutaajartornerup iluatsillugit. Uangami aamma ukioqqortoreqqigama. Taava imaattoq. Kommunaldirektør aperisimavaanga katersugaasivimmi paarsuusoq ukiuni arlalinni, Joel Berglund Nuummut nuummat. aperisimavaanga katersugaasivik soqutiginnginneriga nakkutigissallugu. Tassa 91-imiunnguatsiarpoq. Tassa taamanikkut katersugaasivimmi pivunga. Aammalu suliaq soqutigalugu ingerlallugu. Nuannaaritsimik annerpaartarisarpaat. Meerarparpassuarnik pingaartumik nuannarineqartorujorujussuullunga nalunngilara. Nuliara ilaanni tupigusuttarunarpoq. Sumi aqqusinikkut ingerlallutaluunniit. Tassa meeqqat ilassiuisut. Ilisarsikuluartut ilassiuisaallutullu. Assorujorujussuaq nuannaaritigisarpakka. Meeraannaanngillat. Aamma atuarfiit atorluartorujussuuatigut kulturip tungaanut tunngasuni. Tassalu G8-tut, handelsskolemiittut, meeqqallu atuarfianni atuartut. Aggikaasarput sumi arlaannik ilisimarusutaminnik pisaqaraangamik taava siulitta oqaluttuassartaa tusarusulluigaluttullu. Aggikaasarput. Allaat qallunaat nunaanninngaanniit orninneqartarpugut aamma. Atuartut ilaanni. Tassa nuannertarpoq. Ilaasa aamma atuartut opgaveliornermini atortaramikku katersugaasivik. Massakkullu tassa katersugaasivitoqannguaq taanna saffiorfitoqaq. Tassa atorunnaaliivippoq. Uunga niuertup illutoqarsuanut ukiuni kingullerni allaffikuluumik taasartakkatsinnut. Tassa tassunga nuussuugut. Naatsorsuutigaaralu immaqa februaari aallaqqaataani nutserluta aallarteriarutta ullut arlinngitsut naammassissuugut. Tassani periarfissaqartorujussuugatta qujanaqaaq. Aamma kommunit qutsavissaaqaat, taanna katersugaasivissatut pisiarisinnaammassuk. Tassani sulissamaarpit? Siorna tassa upernaamik 72-ilissuunga. Siorna 70-iliilerama oqarsimagaluarpunga tassa 70-iliigimma tunuassuunga. Taava museumsinspektør oqarfigivaanga: Naamik Emil, naamik, 100-liiguit tunuarumaarputit. Assorujorujussuaq uannut nukittorsaataalluni tuppallernartarsimavoq. Nuliara minnerpaakkulluunniit qanorluunniit mikitigisumik naammagittaaliortillugu nuunneq pillugu tusarsimanngisaannarpara naamik. Meeqqat nuliattulli oqarneratulli taakku annerusumik uanga nalligalugillu eqqarsaatigisarsimagaluarpakka. Qanoq. Qamuuna naalliutsigisut takusarakkit nunaqarfik qimaleraangat meeraqatit sungiuttariikkatit qimalerlugit nutaamik ilinniaqqissallutit. Taava ungasinngitsukkut ukiarmi katiffissiulernerput, ukiut 50-inngorlugit katiffissiulernerput nalaallugu tamaaniimmata. Oqarfigisimavakka, aperisimavakka taakkua angajulliit Farikku Vivilu. Qanoq ajornartorsiuteqartarsimaqinersoq taamanikkut nuukkaangatta nutaamullu nunassilluta. Ilisarisimasatit qimallugit. Ima akipput: Ajornartorsiutit taasallugu nalunarpoq. Qimaleraangatsigit ilisarisimasagut naalliuuteqartarpugut. Kisianni pissanganartarpoq tikitassatsinnut qanoq pissanersugut. Kisianni erniinnaq ikinngutitaartaratta nutaanillu atuaqatigut ilikkapallattarlugit taanna ajornartorsiutaanut ajorpoq. Tassa taama akipput. Assorujussuaq tuppallernarpoq taanna akissut. Tassami nuttartuulluni taamatut ikinnguteqarneq. Pingaartorujorujussuuvoq aamma iluaqutaasorujorujussuuvoq. Uanga tamanna malugisimaqaara. Soorlu nuukkaangama uanga sapinngisannik peqatigiiffinni ingerlaniartarpunga ilaa soorlu arnat peqatigiit iminngorniarsaartut. Tamakku aamma aliikkutaasartorujussuupput uagut tassami uani namminermut. Ornillugu oqaloqatigalugit tassa taamaalilluta angerlarserpallaarneq ajorput. Orniinnaq sungiuttarpugut qanoq nunaqqatigineri. Aammalu tunniuffigalugit nuannarilerlugillu taamatut. Assorujussuaq iluaqutaasimavoq taamatut nuttarnerput. Immaqa uanga nuannarisaqaara. Immaqa kitaamiuunerput pisuusimanerluni taamatut nuukkaangatta tamakkulu imernaveersaartut pulaffigalugit aammalu suna arlaat suliniaqatigiit pulaffigalugit. Nuannaartartorujorujussuupput aamma siulersuisamittut piumasartorujorujussuugaatigut. Taamaalilluta ikioqatigiilluta aamma nuliaraluta tassa ingerlassinnaasarpugut tamakkua. Siumut ingerlaniarneri. Nuannaaritigalugu eqqaasarpara Blå Korseqarnermut maanna qimapparput DVI-korsiulluta. DVI-korsimik ilaasortaalluta. Kisianni Tunummut pigatta paasilersimavarput tappavani Blå Korsiinnaviusut. Taava paatsoorneq peqqunagu isumaqatigiariarluta uagut Blå Korsinik pulaannarsimavugut. Taavalu Blå Korsinik suleqataalerluta. Nuannarisarpara Ammassalimmi distriktslæreriugama Ammassalik distriktiani Blå Korsinut. Taamanikkut Ammassalik distriktia 600 sinnerlugit Blå Korsinik ilaasortaqarpoq. Tassa taanna assut nuannaarutigisarnikuuara aamma. Tassa Kalaallit Nunatsinni distriktini ilaasortaqarnerpaarpaalluni. Ullumikkut qaninnerput aamma Scoresbysundimi palasi ukua massakkut Avannaani provstinngortoq Alfred Eriksen. Taakkua kammassuarigatsigit Scoresbysundimi ataatsikkut pigatta taanna palasinngorluni. Taava aamma Blå Korseqarneq taakkuulluta aallartissimavarput. Naluara qanoq ingerlanersut taakkua. Uuma arnat peqatigiit, nuuffigisagut arnat peqatigeeqanngilagut aallartittarpai. Taava tamakku assigiinngitsut taamaalilluta qaammarsaanermut tunngaviusinnaasut ingerlappagut. Taavalu aamma oqalugiaqattaarnerit ingerlattartorujussuuagut. Uanga aamma nuannarisannik tassa eqqaasarpara Kuummiuni oqalugiartarninni oqarfigineqarama ataasiarlunga oqalugiaatiga naagakku akunnerup aappaa qeqqata missaani ingerlareerlunga oqalukatavillunga. Aa, sakimminaraluaqqi, unganaraluaqqi, oqarpunga ullut allat anngiinnangaqqikkumaarpugut. Tassa inuit nuannarisarpaat soorunami tamakku tusarneq ajoramikkit siunitsigut, taava nuannarisarpaat tusassallugaallutullu. Taava imaappoq massakkut peqatigiiffinnut ima annertunerusumik attaveqanngilagut. Angerlarsimavugut qasuerserluta, taama oqaannariaqarpoq. Utoqqaliartorpugut eqqissilluta. Taamaallaat uannut katersugaasivik tassa taanna sammisaraara aliikkutaralugulu. Aamma agginngikkaangama maqaasisaraanngilagut ajorpakka. Qaqatikkerujorujussuaq napparsimasarama napparsimaqqalaartorujussuugama naatsorsuutigisarunarpaat naalakkatta tassa aggertuassasunga. Soorunami aasami qanoq annertunerusumik qanoq iliuuseqarnani qimattarpaatigut Danmarkimi imaluunniit assaanissanut ingerlatsiartorluni. Illukunut tamakkuninnga assaanernut. Massakkut illoqarfinnut allamut katersugaasivimmi suleqqutillutit nooqqutittuugusi, qanoq oqassagaluarpisi? Tassa Qaqortumiitsigigatta Qaqortumi nunaqarnerput ingerlateqqissavarput. Ilaqutarparujussuakka maani iliveqarput, iliveqarfinniipput. Taanna Motzfeldtini aallaavipput. Aamma kanani iliveqarfimmiippoq. Aamma uanga anaanaga ilakkalu qatanngutikkalu iliveqarfimmiipput takanani. Taamaattumik massakkut aamma 70 sinnereeratsigit ilimananngilaq allamut nuussinnaanerput. Emilikkit aamma qalipagaateqarput. Ilaalu ima oqaluttuassaqartippai? Kuummiut qangaanerusoq saarullippassuaqartarani allaat million kilo angullugit pisiarisaraluarlugu. Uaniippoq tassa taanna niuertoruseqarfiit avannarlersaat, aamma Tasiilap ataani sermiligaaq. Tassalu sermiligaaminngaanniit taanna piniartunnguup qalipassimavaa. Ima qalipaanermik ilinniarsimanngikkaluarpoq inunnguutiminnut qalipaariaaseq pigisimagaat soorlu aamma taassuma kuummiut una qalipagarigaa. Qalipassimavaa qaqqarsuit alutornartut taakkua taamatut saqqummersillugit. Qaqqarujussuit taakkua uuma kangerluup, qaqqarujussuit saavani una kangerlungaatsiaavoq, qinnguaq sermimik iigartartoq. Tassalu taanna Knud Rasmussenip sermiani taaneqartarpoq una qinngorpiaani tassunga ingerlasoq. Taava allat aamma sermeq iigartartoq ugguuna ingerlasoq. Karl Andreassenip ajoqiunerup tappavani ajoqiuniissimasoq makkua ullumikkut Andreassenip nanisassaasut Tasiilami soorlu Karlikkut kommunip ilaasortatoqaavoq. Aammalu Annassi massakkut landstingimi formandiusoq ittorivaat taanna Karl Andreassen. Tassa taassuma tassunga atsiullugu taanna sermeq. Aajuna ikkattumut pulariaa tassa ikerasaavoq narlusooq assut qatsungakkajuttoq nuannersorujussuaq. Taava taassuma ilaaniippoq nunavittaata tungaani sorsunnersuup nalaani Amerikkarmiut mittarfeqarfikua. Tassaniippoq. Taava taakkunani qaqqani oqaluttuassartalli immaqa annerpaartarivaat qaqqarsuaq una takusinnaasarsi. Qaqqarsuaq taanna inuppaalunni ullumikkumut inuunerinni naleqarpoq. Tassa qaqqaq ajornakusoortuummat qaqqasiortut ornittarpaat ilaannikkullu ajunaarfiusarluni. Ataasiarluni Kuummiuniinninni uanga tuluit sakkutuui ilisimasassarsiortut. Tassunga qaqqarsuarmut imaattorsimapput, majuariartorsimapput. Taavalu taamanikkut sakkutuut naalagaanersaat sakkutuuginnarlu ajunaarput. Taava aamma kingornatigut Scoresbysundiminngaanniit Ammassalimmut nuussimalerluta, Tasiilamut nuussimalerluta. Hollandimiut qaqqasiortut aamma kangerlummukarput. Taakkunani inuit pingasut tassani aamma qaqqarsuarmi ajunaarput. Qaqineqarnikuugami? Qaqineqarnikuuvoq kisianni eqqaamanngilakka kikkorpiaasut amerlanermik qaqqasioriartortartut.